Péva ha'e karai mburuvicha oguerekopáva ipoguýpe Ateneo de Lengua y Cultura Guarani ko ñane retã Paraguái tuichakue javeve. Rovy'aite, Doctor. Mba'éichapa pende pyhare? Ko'ápe vy'apópe roñemboja pende apytépe, rojúva hína Ateneo de Lengua y Cultura Guarani rérape, ápe mbo'ehára Zulma Beatriz Trinidad Zarza, mbo'ehára Nelson Zacarías Ortiz, ha'éva sãmbyhyhára Ateneo pegua mokõivéva, avei mbo'ehára katupyry Miriam Acosta de Ortiz, ha'éva Ateneo motenondehára táva Itápe, mbo'ehára Selva Acosta Gallardo, omotenondéva Ateneo rembiapo táva Paraguaýpe, avei che rembireko mbo'ehára Sabina Núñez de Galeano, ha oñondive rome'ẽ pe maitei horyvéva peẽme, ápe mbo'ehára katupyry tembikuaajára Liduvina Ester Ayala Colmán, omotenondéva Ateneo rembiapo táva Natalio-pe, avei ko árape oĩ hína ñanendive tembikuaajára Ramona Ayala Colmán, ha'e omotenonde Ateneo rembiapo María Auxiliadora ha Edelira-pe, apegua mbo'ehára pemoirũva mbo'ehára Liduvina Ester-pe, peiméva guive pembo'éva hendive. Avei peteĩ maitei horyvéva ko'ápe mbo'ekuaahára oguapýva tenondépe, licenciado, licenciada, heta vy'apavẽ peẽme, mbo'ehára pyahukuéra, peiméva ko'ápe, profesores, profesora ko ára guive. Avei omohu'ã hikuái mbo'esyry ko aypy curso básico, ha ápe ñandatýva guive oĩ pende rogaygua, ahecha heta ko'ápe oĩva hína pende sy, pende ru, oĩ omendáva pende apytépe, katuete hembireko, iménava, oĩ pene ñemoñare ahecha heta mitãmimi ñanemoirũva ko árape. Ha péicha avei umi mbohupakuéra, umi invitados especiales, umi apytépe oĩ karai omyakãva táva Jatytay, ha pe intendente municipal, peteĩ jepopetemi chupe g̃uarã avei. Ñanemoirũre apegua mburuvichakuéra oĩva táva Natalio pegua, peteĩ jepopetemi avei chupekuéra. Ha pe ñahendu añetete hína pe mba'epu rory umi mbo'ehárandi oĩvape ko'ápe ohendukáva ñandéve pe purahéi, ñane retã purahéi guasu, umíva apegua hína ha are guive omba'apóva avei purahéi ñemyasãime. Upéicharamo, maitei pende rupytypaite oĩmía guive ko'ápe ko pyharépe rombojo'ajo'a peẽme pe maitei. Ko árape jepiveguáicha, ápe oĩ heta pende apytépe oikuaa porãva og̃uahẽvo ko ára ñañembyaty jepi ikatu hag̃uáicha ñame'ẽ kuatia'atã, diplomas de grado. Ha umi apytépe oĩ hína mbo'ekuaahárape g̃uarã, mbo'eharakuéra, avei pe kuatia'atã oguerahátava umi ñane irũ omohu'ãva pe mbo'esyry kuaaypy. Ore voi guive ko árape roguata heta henda rupi, heta táva rupi, roñepyrũkuri Minga Guasu amoite Alto Paranáme, ha upéi asajemie oty rohókuri Ciudad del Este-pe, upépe oĩ peteĩ aty tuichapajepéva avei, pe tuichapajepéva, upéi asaje roimékuri Presidente Franco-pe, umi Alto Paranagua hína, ha pe Ciudad del Este-pe ojoaju Ciudad del Este ha Santa Rita. Ha upéi pe rojúma angetete roimékuri mbo'ehára Ramona ndive, ko'ápe táva María Auxiliadora-pe. Ko'ápe romohu'ãta penendive ko pyhare ha ko'ẽrõ voi porã Edelira-pe avei oikóta koichagua aty. Upéi asajemie Encarnación-pe ha rohokuetévo Coronel Bogado-pe. Péa he'i kuñe'ẽ peteĩ jeju ha jehópe hína. Ha peichagua mbo'esyry ñemohu'ã Ateneo de Lengua y Cultura Guarani ojapo ko ñane retã tuichakue javeve. Ha hemby gueteri ojejapo hag̃ua aty mbo'esyry ñemohu'ã rehegua Concepción, San Pedro, Canindeju ha pe Misiones ha avei Ñe'ẽpukúpe. Peẽ peikuaaháicha Ateneo omba'apo sa, sa he'ise cien, sa távape. 100 ciudades, 100 distritos, Ateneo-pe rombohéra 100 regionales ko ñane retãme. Ha péicha avei ñande jaguereko heta tapicha oñemorandúva guaraníme ambue tetãme. Argentina-pe ko'ápe mboypýri, oĩ Posada-pe, oĩ Corrientes-pe, mombyryve Buenos Aires-pe. Ha péicha avei ko Brasil retãme avei oĩ oñemoarandúva guaranípe San Paulo, ko'ápe Foz de Iguazú, Dourado-pe. Ha jaháramo Bolivia-pe jajuhúta avei tapichakuéra oñemoarandúva guaraníme, Estados Unidos-pe oĩ tapicha oñemoarandúva guaraníme, ha mombyryve España, Francia, Italia, Alemania, umírupi oĩ heta tapicha ohecharamóva omomba'eguasúva ko ñane ñe'ẽ guarani. Ha upe hague rehe oiporavo pe guarani oñemoaranduve hag̃ua hikuái. Ha pe temimbo'e pemohu'ãva mbo'esyry kuaaypy, peẽ pemohu'ã curso básico, iporã peikuaa upéicharõ peimeha peteĩ aty tuichavévape, 2018-pe pemohu'ãva, peẽ peime hína mbohapy su, péva he'ise hína 3000, 3000 tapicha peẽichagua ogueraha hína pe kuatia'atã curso básico rehegua. Ha umíva ñambyatypaitétaramo, Ateneo ombotýkuri mbohapypa mbohapy ary, 33 años ojapo Ateneo heñoihague. Ha pe heñoihague guive ko'ág̃a peve pende reheve, haimetete cien mil tapicha oguereko hína pe kuatia'atã peẽ peguerahátava. Pende reheve, cien mil Paraguái tuichakue javeve. Ha umívagui oĩ hína ápe jahecháva pe ikupe gotyo oguapýva hikuái mbo'ehára, ha'ekuéra ouvékuri mokõi ary ha mbohapy ary rire péina ko árape ha'ekuéra ogueraháta hína pe kuatia'atã mbo'ehára rehegua. Ha'ekuéra oĩ peteĩ aty tuichavévape, 2018-pe pemohu'ãva mbo'ehára mbo'esyry, peẽ peime hína pokõi sa, setecientos mbo'ehára pyahu peime. Ha ñambyatypaitétaramo, Ateneo oñepyrũ hague guive ko'ág̃a peve pende reheve 26 mil rasami mbo'ehára guarani ñe'ẽme. Ha heta mbo'ehára oñemoarandu va'ekue ko'ápe Natalio-pe ha pende ykére nunga oĩva hína María Auxiliadora ha Edelira-pe avei. Ha pe ikatu peichahágui jaipapa ha jajuhúta hetaiterei mbo'ehára jaguerekoha ko Natalio ha ijerére. Ha oĩ jey umi mbo'ehára riregua ou jeýva peteĩ ary, irundy ary, cuatro años. Ha ápe oguapýva tenonde hína ko'ã mbo'ekuaahára, licenciados, licenciadas. Ha péva ningo pe mba'e tuichavéva ko'ãva ohupytýva hína mbo'ekuaahára, ha'ekuéra oĩ hikuái poapy su ko ñane retãme. Péva he'ise 8000 rasami licenciado, licenciada Paraguái tuichakue javeve. Ha péva peteĩ mba'e tekotevẽva akóinte jahechakuaa ñamomba'eguasu oĩ hague rehe tapicha peẽichagua ojepy'apýva pe ñane ñe'ẽ rehe ha oúva ko'ápe Natalio-pe voi oñemoarandu. Ha Natalio ha'évo ápe ñanemoirũ hína Jatytavy ruvicha, pepegua tapicha oĩ heta pende apytépe oúva ha ohupytýva pe mba'eguasuete ha'éva hína pe kuatia'atã ojapóva pendehegui mbo'ekuaahára, mbo'ehára ha pemohu'ã mbo'esyry kuaaypy. Che ambojo'a ko'ápe vy'apavẽ mbo'ehára Liduvina ha mbo'ehára hendive omba'apóvape ojepytaso rehe ojapo hag̃ua peteĩ mbo'esyry neporãmbajepéva penendive. Ha ápe kuñakarai oisãmbyhýva Universidad Privada del Guairápe oreaguyjevete avei ndéve mbo'ehára reipe'áre mbo'ehao guasu rokẽ ha Ateneo de Lengua y Cultura Guarani omba'apo hag̃ua ohekombo'e hag̃ua heta tapichápe upépe. Ha pe mba'e tuichavéva che ajerurese jey chupe g̃uarã peteĩ jepopete hatã porã pe mba'e guasuete ojapo haguére. Ipahaitépe, peẽ pehendúkuri ápe imandu'a ñane irũ omyakãva hína oisãmbyhýva ko ñande aty, he'i hína.